Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, welcome back my YouTube channel. Di video kali ini aku ingin membuat video tentang cara menerapkan etika batuk yang benar. Jadi, buat kalian yang belum tahu, tonton terus video ini sampai akhir ya. Dan kita langsung aja ke videonya. Cara menerapkan etika batuk yang benar yaitu yang pertama, gunakan tisu ataupun siku tangan kalian untuk menutupi pada saat kalian batuk. Contohnya seperti ini. Jangan gunakan telapak tangan kalian untuk menutupi pada saat kalian batuk. Contohnya seperti ini. Yang kedua, jika kalian menggunakan tisu, buang tisu yang telah digunakan ke tempat sampah. Yang ketiga, gunakan hand sanitizer untuk mencuci tangan kalian. Jika kalian tidak mempunyai hand sanitizer, kalian juga bisa menggunakan sabun dan air yang mengalir. Yang keempat, hindari telapak tangan menyentuh area permukaan wajah, bagian mata, hidung, ataupun mulut sebelum kalian mencuci tangan. Yang kelima, gunakan masker untuk melindungi orang-orang di sekitar Anda. Nah, itu dia video cara menerapkan etika batuk yang benar dari aku. Sampai jumpa di video aku selanjutnya ya. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.